Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. Вай хӀинца доцца дехар дийр ду вай, вай хӀинца кегийрхошций, вай нохчийн къомаций хьабахьаш болчу балхаца, вай тахана, вай регионехь йолуш йолу, вайца аьлла йолуш йолу проектах лаьцна доцца дош эр ду, иншааллахӀ. ТӀаккха дехар ду шуьга, шайн политики, шайн хьежамашший, шайн цатемашший, шайн хетаршший мел долуш долу хӀумаш Ӏад а дити, шу шаверг а сол доккха хьекъал долуш, сол даккхий доьналлаш долуш, къонахчаллаш йолуш ду шу, Дела реза хиларш. Дехар ду шуьга, хӀара къамел чекхдаллалц ладогӀар дехар ду шуьга, хӀокху тӀехь шайн аьтту белахь, мискъал зарратал шайн аьтту белахь, шайн къомах дог лаш делахь, хӀокху тӀехь накъосталла доьху шуьга, нагахь санна шаьш реза даций, шаьш теша даций, Ӏад Ӏар, хӀумма а ца дуьйцуш, хӀара кӀел когаш ца туьйсуш, Ӏад Ӏар дехар ду шуьга. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь: «من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه». Дин исламехь гӀоле дерг шен гӀуллакх доцург ца дийцар, шен гӀуллакх доцучух ца гӀертар. Хьо реза вацахь, хьо теша вацахь, ма гӀертахь, ма дийцахь, хӀара Ӏад а дити. Нехан хьежамаш, нехан кхетамаш, нехан тешамаш байа а ца гӀерташ, шадерг дохо а ца гӀерташ, гӀуллакх дан гӀерташ верг дӀавахийтийша дукха дахарш. Тахана вай цӀа хӀокху регионехь вайна тӀаьхьа догӀуш долчу чкъоранна оьшур долуш ду хӀара, ца хилча йиш йоцуш, вай тахана хьадеана долуш долу чкъоро дӀадогӀа дезаш синтар ду, дӀабогӀа безаш буьртиг бу, оцу тӀаьхьа догӀуш долчу чкъоро кхунах пайда а оьцур бу, иншааллахӀ. Вай дог йовха, дог йовха, дог тешна ду, иншааллахӀ. АллахӀ Дала кху тӀехь вай гӀо а дийр ду шуна, иншааллахӀ. Дела реза хилийла шуна, чекхдовллалц ладогӀарна. ТӀаккха вай проекта вайца а, Ӏедалца а, нахаца а, вуно чӀогӀа лаккхарчу тӀегӀангахь а, шен сий долуш, пусар долуш а, ларам болуш, Дала мукъалахь а, хӀокху вай регионехь вайца а хир ду шуна. Цу тӀехь шеко яц шуна. ТӀаккха вай дехар до вай бизнесменашка а, таронаш йолуш болчу нахе а, иштта шен доьзалш хӀокху меттехь Европе хьалакхуьуш болчаьрга, дайшка-наношка а доьху вай хӀокху тӀехь накъосталла лацар. ХӀусам йотта волучу хенахь, и хӀусам юттуш волчунна тахана 10 эзар, 15 эзар кибарчиг еза, и кибарчиг хӀора семьяно, хӀора доьзало луш долуш долу, цхьа шен ницкъ кхочу барамехь луш долуш долу иза, и ахча ду шуна, и ду шуна вай барт бу шуна, цу тӀехь вай, иншааллахӀ, барт хила беза шуна. Тахана масийтта доьзалхо чохь волуша, и доьзал да-нана цӀа даха а лаьаш, и доьзал кху цӀа, кхуза Европе цӀа гӀур боцуш, тахана 80%, 90% адам кхузара цӀа доьрзур дац шуна. ХӀара къам а шина декъе декъаделла ду шуна, шина декъе декъалур ду шуна. Цхьадолчарех баккхийнаш хуьлийла, цхьа кегийнаш хуьлийла. Шен цхьа жима дӀатасна мӀарег, ка мӀарег оцу цӀа Нохчийчу цӀа гӀур ву. Цу чохь мел чӀогӀа дика хилахь, мел чӀогӀа дика хьоьгуш уьш цӀернаш Ӏаш белахь а, кху аренца болуш болу дукхахберш цӀа а боьрзур бац шуна, цунна уьш цӀа ца бирзинчарна вай дола дан деза шуна, вай сагатдан деза шуна, хӀинццехь дуьйна дӀа. Царна мотт хаа беза шуна, царна шайн Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, шайн дин мел долуш долу хӀума, шайн дай-мохк, шайн бух мел долуш долу хӀума царна хаа дезаш ду шуна. И вай цӀа ца хилахь, и вай вовшах кхеташ, уьш адам компактно вай цхьаьна кхеташ, хӀора баттахь, хӀора кӀирнахь цхьаьна кхеташ уьш ца хилахь, уьш бицлур бу шуна, церан мотт бицлур бу шуна, царна шайн гӀиллакх, гӀуллакх дицлур ду шуна, шайн мохк бицлур бу шуна царна, тӀаьхьа догӀуш долу ши-кхо шо дӀадалахь, церан шайн нохчалла а дицлур ду шуна. Цундела вай шайн нохчалла дицлур доцуш, шайн гӀиллакх, гӀуллакх, мотт, шайн Ӏадат а дицлур доцуш, вай цӀа проекта иза, оцу проекто вай кӀелхьардоккхур ду нохчийн къам. Иштта тахана вай хӀора шахьаршкахь, Вена хуьлийла иза, Страсбург хуьлийла, Париж хуьлийла, иштта яккхий йолуш йолу шахьаршкахь адам дукха долчу меттехь, вай тахана и болх вай беш ца хилахь, вайга барт хаттала дуй, къематдийнахь вай барт хоттур долуш, вай доьзалш вайна тӀаьхьа богӀуш болу чкъоро, цара зулам дахь, и зулам тахана хӀора дас-нанас и жоп дала а дезаш, уьш жоьпаллехь хир болуша, хӀума ду вай тахана вай доьзал тӀаьхьа буьйш. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, дуьнен чохь кхин къа лато ца оьшу хьуна ахь хьайна тӀехь Ӏеса доьзалхо Ӏадвитахь боху. Цундела оцу тӀаьхьа богӀуш болчарна вай диканиг дита деза, вай хаза Ӏадат, вай хаза дин, вай хаза гӀиллакх, гӀуллакх, мотт, мохк бицлур боцуш ша мел долуш долу хӀума диканиг дита деза вай. АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь долуш Къуръан чохь ма бохура: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Вовшийн дика хӀуманна тӀехь гӀо деш хуьлийла шу боху, вовшийн мостагӀалла тӀехь, къиношна тӀехь гӀо деш ма хуьлийла шу боху. дикачу хӀуманна тӀехь гӀо дарца а вай тахана цхьаъ хилла дӀахӀитта дезаш ду шуна. Шайн хьежамаш Ӏадда а битий, шайн политикаш Ӏадда а йитий, шайн цацемаш Ӏадда а битий, шайна ца безаш, безаш бохуш дерг хӀумаш Ӏадда а дитий, вай тӀехь бохуш болчу чкъурана вай дага а догӀур дац, вай тахана вовшийн даьӀахкаш юуш, вовшийн тӀамаш юуш, вовшийн гӀийбаташ деш, вовшийн жижигаш зууш вай Ӏаш шайна, вай хӀинца дала а делла дӀадер ду и чкъор оцу тӀехь бохучарна, зулам ду вай дуьйцуш дерг, нагахь санна вай барт ца битахь оцарна. ХӀинццехь вай ца дахь, и барт хир бац, и диканиг хир дац, шу дукха дахарш. Хьо веллачул тӀаьхьа хьуна мела а хир болуш долу хӀума ду хьуна ахьа тахана дитта дезаш дерг. Элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьадисехь ма-боххура: «Садакъатун жария», лелаш дисина долуш долу сагӀа ду, хьо лаьхьти чу, каш чу дӀавиллинчул тӀаьхьа хьуна тӀе меланаш а оьхуш, лаьттина долуш долу хӀума ду вай тахана дуьйцуш дерг а, хӀара проект вайца, иншааллахӀ, массарна дӀайовзийта а еза, массаьрга а дӀакхайкхо а еза. Иштта хӀара санна болуш болу болх къахьоьгуш, болх беш болчу нахана гӀо дан а деза. Дела реза хуьлийла шуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.